Yang magrabi tayo pakapsat. At tayo manen iti lifeline topic review tayo itang rabi Domingo. Para di topic tayo iti Wednesday. Ket kablawak man dagiti pakapsat nga nakatungin iti Balbalayda. Awit tayo pakapsat dagiti pamilya tayo. When iti katwa tayo iti bubugal na balay sa sakit na mga gandamit iti kaso ti Diyos na manggandisyon kada tayo iti panagbiag ken magiturong kada tayo iti na napudlo na biag kada ken ni Kristo manapsat. Ano ti kwa tayo, viewers tayo. Okay. Kaya ba niyong kakapsat na mangrugi tayo? Yan, di kita kontak tayo kakapsat. Kabalin tayo itang invita rin ida. Tapno ma-join tayo met ida ti itang oras iti bendisyon kadagiti adal nagkaputin ni Apo Diyos sa kapsat. Okay? At sakbay tayo nga ako kakabsat, mangrugi. Sakbay tayo nga mangrugi kakabsat. Kararag tayo. Dawatin tayo ti presensya ken nakabalin ti Apo nga magbendisyon. Iti tumunggal may sa kada tayo, agraman kadagiti pampamilya tayo niya. Happy Mother's Day gayam, dagitay nanang, dagitay naayat na nanang nagaget, no? Ever supportive and ever loving mothers. Aming nga mothers, dagitay agbaling nga mothers, ken dagitay feeling mothers, ya. Especially kadagitay spiritual nga mothers kakabsat. God bless sa inyong lahat at patuloy na pagpalain kayo ng Panginoon ng masaganang pamilya, masaganang spiritual nakasaganaan ng inyong pamilya at lahat ng pangangailangan natin sa araw-araw. Okay? Ang kararag tayo nga rin sa kapsat ket wisik man si kapsat tayo ken ading tayo nga ni Duchess takyan tapno ito na iti mangidaulo kada tayo iti panagkararag. Duchess? Good evening, everyone. So let's pray. Father God in heaven, Lord, we praise you, we glorify your name, O God. Thank you for this time po, God, na makakapag-topic review na naman po kami, O God. Give us wisdom,
na maintindihan po namin ng bawat isa, O God, and also pray po, O God, for good internet connection na talaga, O God, maging stable po, O God, para po may bahagi po namin, O God, ang iyong mga salita. And also pray po, O God, fill us with your Holy Spirit as well po, O God. And maraming salamat po, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you. And kahit kung sakbay tayo nga mangrugi kakabsat, ay mamuklang kada kayo, dagiti kadwa tayo, dagiti kakabsat nga panelist, itang nga aldaw. Iso ni Duchess Takbian. Imbitarem, dagiti kwa, kablawom, dagiti kontak mo, ken ti pamilyam nga naka-tune in. Good evening, kakabsat. Kinatadanak manin nga kay ka may discuss manin kaditi topic review kay ag-tune in kay kakabsat aging gana nga malpas tayo ti tapno adu ti ma-learn tayo kakabsat. Hindi lang. Okay, thank you, Dats. At sumarunomet ni ading tayong ken kabsat nga ni Alice. Welcome, Alice. Embag nga rabii. Nakakuha ka ding, naka-mute ka. Okay, kuya. Okay. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Ket amok nga excited kayo manen nga makapag-learn ken dumngeg iti sasaw iti Apo. Ket awisen kay nga rod amin nga ag-tune in deto nga lifeline review tayo itata nga rabi aging gana malpas. Tapno iti kasta kakabsat ket mas makapag-learn tayo pay talaga nga naan-anay dagiti sasaw ni Apo Jesus. Iji lang kakabsat. Okay, praise the Lord. Thank you, Alice. Yaban tayo met nga rod ni ading Christine, kabsat nga Christine, naimbag nga rabii. Welcome. Naimbag nga rabii kuya, naimbag nga rabii itay amin kakabsat. So awisen kayo nga rod amin nga contacts, families nga agdengeg ken agbuya kadetoy lifeline topic review tayo itata tapno mas nga naun-uneg pay iti panakaawat tayo iti sasao iti Diyos. Ngayon tayo pagsasaritaan itata. So, God bless everyone. God bless Christine. And kay Ma'am Menchi. Welcome, Ma'am Menchi. Good evening. Okay, medyo siguro niya. Medyo narigat sa DJ net ni Ma'am Menchi tata. Okay. So nga kapsat mangrugi tayo latan niya, mangrugi tayo ket ti pagsasaritaan tayo tata ket panagduras iti ayat ken panagtulnog. Kasano nga ket adawin tayo dating topic iti San Juan 14:15 ken 20:21. Nga kunana ditoy intuloy ni Jesus ti nagsao no ayatendak tungpalin nyo dagiti bilin ko no umawat ken mangtungpal ka dagiti bilbilin ko isu ti agayat kanyak ayaten to ti amak ayaten to met ken agparangak to ken kuana. Nagpintas nga kari ti Dios kada tayo kakabsat. So kasano iti kauneg wenno kasinseridad iti panagayat ken panagtungpal tayo nga iti Dios tarigagayan tayo kadi nga makilangin tayo ken ni Apo no makipagparang to agparang to kada tayo at ti Apo ken makipagnaid tayo met ken kuana ket ti umuna nga challenge kakabsat nga pag istoryahan tayo nga kunana ditoy kas may sa namati anya kadi ti basis mo. Yung anya kadi dagiti pagalagadan no iti panagayat ken panagtulnog mo ken Hesukristo. So ano bang dagiti basis iti panagbiag tayo mangipakita iti panagayat ken panagtulnog tayo ken Hesukristo. Pudno kadi nakakabsat nga mamati tayo at dati ayat tayo ken agtulnog tayo ken ni Apo Jesus. Ket umuna nga wagan tayo kakabsat ni ading tayo wenno kabsat tayo nga ni Duchess Takbian. Encourage na kami, Dats.
Thank you, Kuya. Good evening, everyone. Ket iti question na, kas may sama mati, anya ka daily basis mo iti panagayat ken panagtulnog mo kay na Heso Kristo. So, dati kakabsat personally na, in-evaluate ko si sarili. So, sometimes, ada DJ, ti talaga basis ko ti pinag-ubi ko kat ti relationship ko talaga kinigad kahit ko nga i-deepen. Ngam sometimes ngamin kat ada di circumstances nga ti basis ko ti pinagtulnog ko kat tay needs ko ba kumbaga something in return nga lang ko maagubay na tapno ada kastoy ko. So for example kat ayan nga students as a student need ti student talaga ti wisdom can strength common talaga DJ. So nakikita kat physical needs so nasa lang kumbaga maging umasidig ka ni God no adapt need ko nga physical kas lakasay kat maminsan kat kitkitak na tiket nagmadi nga perspective. So kas lang optional ti pinag-obey ko. I only obey because I need something. Although it's good naman kung mag-rely ka talaga kay God. Si God talaga ang kumbaga pupuntahan. Ngam no kitam ti other perspective na kat ada better nga perspective nga dapat talaga ti basis iti pinagubay ko kat di love relationship ko kani God walking according to His commands di talaga ti pinaka the best nga perspective instead nga ayun I should do it with reverence nga if I have a true love relationship with God yung basis talaga ng obedience ko is no longer on things on here on earth kasi ayun nga I am called to be his disciple. So dapat pang spiritual ayun kakabsat. And ayun, instead I should obey because I want to deepen my relationship to the Lord. Na everything that I need in life will be fulfilled if the basis ko kat ti agubay lang kini God. Automatic man ngayon ni God no basta ti focus ko lang kit ti relationship ko kanya na nga ma-deepen. Hindi lang kakabsat. Okay, praise the Lord. Thank you, Dats. So na maliwanag kakabsat, ti basis talaga iti obedience ken panmati, panagayat ken ni Apo Dios ket digitay na inlangitan nga bana ganya hanga digitay addaan diti lubong laeng. Okay? Dinggen tayong met ni ading tayong absat nga Alice. Welcome Alice. Good evening once again kakabsat. So Shakmet kas may sa mamati ken Heso Kristo. Mamati ken Heso Kristo kasanok ba nga ana ba iti basis ko iti panagayat ken pinagtulnog ko kanya na. So siya kakabsat iti basis ko iti panagayat ko ken pinagtulnog ko ken ni Heso Kristo kas may nga anak na ken kas may nga agserbi kanya na ket iti pammatik ken kuana ken iti panagsurot ken dagiti sasao na wenno instruction na iti inaldaw-aldaw. Tagamin kakabsat amok nga haang ko nga maibagay iti self ko nga kuna nga rod ni kabsat nga ni Dutch nga no worldly things talaga iti rason na no ape agub-ubay na kanya na. Kasi saklang maibaga nga ay ayatek talaga ni God no adda pammatik kanya na ken og tultulnoga ken dagiti sasaona with willingness talaga nga i-obey dagijay ken usto iti motives ken desire na no ape obraek dagijay kakabsat. So DJ lang met. Thank you, Alice. So nga right motive, right heart, no? And right decision, no? Everything is right for the Lord. Okay? Dingin tayo umet ni Christine. Welcome again, Christine. Praise the Lord, Kuya. So, kanyak met iti number 1, nga nakadi iti basis ko iti pinagayat ken panagtulog ko ken Jesus Christ. So, mabalin gamin na ado iti mabalin na base sa bali nga basis iti tao nga agubay. So, mabalin na naibagay iti Wednesday, mabalin nga gapu iti blessing, mabalin pa nga gapu iti tao ito nga agubay iti may nga tao gaputa ped na iti di tao nga nakashare kanya na for example or gaputa kaya lang nga i-place iti leader na wenno no dadto market gaputa kasapulan iti tao so nga kayat na iti
agubay when agtulog ken Jesus Christ. So, siya personally kakabsat may bagakmet na iti pinagtulnog ko ken Jesus Christ ket lang nga gapu kadagiti nga banbanag kan nga gapu iti blessing kan nga gapu iti tao wenno kan nga gapu ta kasapulan na iti ket agubay na gapu ta ni Jesus Christ iti Lord ko ti Lord iti life ko ay ayatek iso na gapu iti nakadakdakkel nga grasya ket panagayat na nga tinpaay na kaniya makuna na nga rutiti kakabsat iti verse tayo itata nga John 14:15 nga no ay ayaten tayo iti ni Hesus Kristo ket agtulnog tayo kadagiti bilbilin na so ti may sagayam nga pudno nga agay-ayat ken Jesus Christ ket normal lang kanya na iti agubay so kasi met dapat na maging obedience ko nga haan nga tay pahirapan ba kasay ket natural lang nga agubay na kasi ay ayatek ito na so deti kakabsat na reminder kaniya ket kanya tayo amin nga awan dapat na talaga iti sabali nga basis iti obedience tayo no di ket ni Jesus Christ laeng so DJ kakabsat. Thank you, Christine. So nagpinda sa kabsat nga tigayam talaga nga basis tayo iti pamati tayo ken panagtulnog tayo ken ni Apo Dios ket deti na pudnong ayat pudno nga pamati. Hamumet talaga peso nga masurot ti may nga oray nga tao niya no awan iti talaga nga deti pudno nga relasyon mo ken ayat mo kanya na oray ket dagiti naganak di amin. No di medyo di mo kaya't ka surutin diyan naganak mo ket there's something wrong di ba? So ganun din pala kakabsat, okay? So pumunta na tayo sa may kalawang challenge at may kadunga challenge. Anya iti importansya iti panang salimetmet iti sasao ni Jesucristo. Anya dagiti dapat nga obraen tapno umuligpay iti panakaawat iti sasao ni Jesucristo. Dinggen tayo manen ni Duchess para iti revelation ni God. Sige, good evening again everyone. Ket ti question, anya ti importansya iti nagsalimetmet iti sasao ni Jesucristo. So daytoy ko na ay kay ko na napay anya dagiti dapat nga ubaraen tapno mo nagpay iti panakaawat ni ti sasao ni Jesucristo. So ayun, yung word talaga ni God, command ni God ket na baka kumbaga precious kaslang diamond so na kasi his words ket kumbaga iso ti protection ti maysa nga pinagbiag iti tao kasi no kita ket ayun nga I've witnessed kasi napaka-powerful talaga yung word ni God. First thing in the morning pa lang ket quiet time, yun yung protection throughout the day. So kitan talaga ket I need to keep his words, his commands kasi DJ kanay ni bagbaga ni tatang ko malaglagip ko lang dubing kami. Mabagbagaan kami, DJ kakazay ket no dapat mabagaan kami, sumrek ken maiyoneg iti puspuso mi ken panunot mi hanga Jerome Mardi bangir nga lapayag ket omit lang sarsabi na ti kazay kakabsat ko na ni tatang ko malaglagip ko lang. Ket ayun nga DJ nga nakita ti importansya iti word ni God na talaga kailangan i-keep ko suna for keep talaga hangko nga kumbaga dizibaybayan lang kumbaga iraman ko suna as my treasure kas lakazay precious. And yung second question, ano digiti dapat mo barain tapno mo nagpay ti panakaawat ti saso ni Jesucristo. Ayun, maging ano ba, pure and blameless kay God. Talaga nga ti repent, awan ti sin talaga. Magkaroon talaga ti, kasi no, the DJ pure mo before the Lord ket the DJ peace ti mind mo nga makapag-focus ti word na awan iti out of focus iti utak kazay. So, mas lalo pa nga ma-deepen iti word mo with God, communication with Him, na one di men entertain nga sin. So, kailangan talagang mag-repent, nga sin nga ma-entertain, and let the word of God dwell in me richly, as I teach and admonish as a disciple of God. Di silang kakamsat. Praise the Lord, Duchess.
So nga nakapintas kabsat nga panang salit met ti sao ti Dios ket may isa nga kinabaknang anya, may isa nga kinabaknang iti biag iti may isa nga tao. Dingin tayo met ni Alice. Welcome again, Alice. Thank you, Kuya. So, para kanyak met kakabsat, iti importansya, iti pinangsalimet-met ko, iti sasao ni Heso Kristo, kit iso ngamin iti mangiturturong kanyak, iti dalan nga, kinapudno, ken tapno makapagtulnog na kanya na nga, at the willingness na nga talaga kakabsat. Nung amin kit-kitak iti biyag ko, iti kakabsat, iti awan iti words ni God, kanya kit nag-dark nga talaga kakabsat, kasi awan pulos iti mangiturturong, nga husto, awan ti instruction nga sorotek no ket detail lang kay kayat kot sorotek iti kakabsat ngem itatta gapu iti tatanga na amwak no kasano ka importante iti sasao iti Dios iti kumet lang talaga na realize no kasano ba talaga nga kasano ba talaga ka-precious deti nga kuna nga rod ni Dutch tatay nga the words of God nga talaga kakabsat ket isu iti awan iti makapantay deti nga kayamanen iso nakitak met talaga dito kakabsat tapno mas mapauneg ko pa iti pinag-awat ko iti sasao iti Dios ket DJ nga agpray nga talaga umuna dumawat iti pamakawan dumawat iti purification and especially wisdom ken DJ presence iti Holy Spirit. Tapno iti kasta, ket DJ kunan ni Dutch nga makapag-focus tayo met lang nga talaga DJ words ni God. DJ lang kakabsat. Okay, praise the Lord. Alice, no? Isong ti base talaga ket tapno iturong na tayo, no? Iturong na tayo itin nalawag nga panagbiag. Okay? Dinggit tayo met ni ading Christine. Welcome again, Christine. Sige, so dito yung met number 2 kanya kakabsat. So, akas bilang nga misa nga anak iti Dios, may bagak nga naka-importante nga talaga iti panang salimet-met po iti sasao ni Heso Kristo. Kas imbaga ti nagiti kakabsat tay itatay nga isu iti mangted kanya tay iti dalan ken deti kakabsat iti kumbaga agsilbi nga protection ko iti inaldaw-aldaw iti anyaman nga atake iti diablo kas kunadagarod iti Wednesday nga dagiti iti tao nga han nga filled iti word ni God ket dagiti tao nga prone iti deceptions wenno temptations iti kaaway so nga naka-importante kakabsat nga dapat nga umununeg nga talaga iti panakaawat ko iti sasao iti Dios kasi DJ nga rod iso ti agbalin nga protection ko detoy. So ti kailangan nga obraen tapno mayon uneg pay iti panakaawat ko iti sasao ni Heso Kristo ket kailangan nga talaga DJ faithful na iti quiet time. Ngem DJ banghan lang nga talaga dapat nga agpatinggalang iti pinagsurat wenno pinagbasa iti word ni God no diket kailangan nga i-keep commit DJ no anyaman iti revelation ni God kanyak iti heart ko tapnon throughout that day ket may apply ko DJ ken protected na ken malagip ko lang DJ anan acronym nga LRS MMA tapnon mayon uneg pay ti panakaawat ti sasao ti Dios deti pinag-listen read study memorize meditate ken apply iti word ni God. So, DJ kakabsat. Okay. Thank you, Christine. So, nalawag kakabsat nga ti pamati, panagtulnog ken Hesu Kristo ket may isang salaknib tayo. Iti naldaw-aldaw laban iti aramid iti diablo. Okay. Sige, pumunta na tayo sa may katlong challenge. Kaya't mo kadi makita iti dayag ken presensya ni Yesu Kristo iti biag mo. Anya dagiti banbanag nga obraem tapno makitam iti dayag ken presensya ni Yesu Kristo iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mo. So kasano ano ti Brian tayo. Okay, welcome again Duchess para iti challenge number 3. So, dito challenge number 3 met kakabsat nga kaya mo kadi makita ni iti dayag
ken presensya ni Hesus Kristo iti biyag mo. So of course, willing na kayat ko talaga makita ti presence ni God ti pinagbiag ko. Kasi napintas ti maysa nga kasla ko man napintas DJ maysa nga tao once nga the presensya ni God kinyan na kasong aglow-glow kadzay. Ket ket maati ti presensya ni Apo Diyos iti pinagbiag ti maysa nga tao no ada DJ kamga repentance heart, kay pureness talaga. Kasi hangka nga ma-filled with the Holy Spirit na one DJ repentance, so need nga evaluate iti self kasi dito ko siya dito may kadwa ana di kiti banbanag nga obra entap na makita iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti inaldam mga pinagbiag. So makita tayo iti presence ni God or ma-feel tayo no ada DJ banga pag-repent talaga deti sincerely heart to heart talk with God. Kasi nawan di pinag-repent ken pinag-open up mo kay ni God ket awan di by intimacy pa nga deep nga ma-build. And kasi no, dadigiti sin talaga at ma-preoccupied iti mind hanga makapag kumbaga madidete throughout the day ket madidete pinag-ubay kas lakazay. So need ag-evaluate iti self, magkaroon ti time nga ag-evaluate and hambang ag-compromise. If we want to feel His presence, let us grow in love, in obedience to Christ. Kasi, ayun, once we obey Christ, makita tayo talaga ti presensya na. This willingness lang ba nga ag-obey, right heart, right mind, kizay lang, kakabsat. Okay. Thank you, Ratches. Isang ati may isang hindrance, ano? Iti presensya ti Diyos ket sin. Isang it takes a genuine repentance, kakabsat. Okay? Pagsulian tayo ni Ading Alice para iti challenge number 3. Hello, kakabsat, once again. So, Shakmet kakabsat dati challenge number 3 when pudno launay nga kayat ko nga makita iti dayag ken presensya ni Hesus Kristo iti biyag ko. Ket amok kakabsat nga sakla makita dito nga eto iti biyag ko no adda DJ willingness nga pinag-obey ko talaga kaniya na even iti in times of challenges or trials ket DJ willing nak talaga nga ag-suffer kasi through the challenges ngamin nga ipapaay kanyak ni God kakabsat ijay ko talaga nga makita or ijay ko talaga nga maramdaman DJ kinadayag ken tay kinadayag ken DJ ang presensya na kasi ito'y nga ada DJ pinag-rely ko kanya na or ada DJ full nga surrender pinang-surrender ko iti life ko kanya na nga ada isuna kanayon iti abay ko nga mangtulong kanya. Kaya nakita pa gamin dito kakabsat nga kasmaysa nga kayat na't makakita kiti presensya ni Hesus Kristo ket haan lang dapat nga ti agragrag saknak in this world no ket di usarek iti biyag ko para kanyana usarek iti biyag ko tapno iti kastaket matulungak met iti other people nga maisubli kanyana. So DJ lang kakabsat. Okay. Praise the Lord. Thank you, Alice. At tatawagin na natin si Christine para iti final challenge number 3. So praise the Lord kakabsat. So deti met number 3. So when kas may isang anak iti Diyos, kayat ko nga talaga nga makita iti dayagken presensya ni Hesus Kristo iti biyag ko. So ngem ba nga kas na ibagamit tatay nga basol nga talaga iti manglaplaped iti panakakita tayo iti dayagken presensya iti Diyos iti biyag tayo kapu iti basol. Iso nga no kayat ko nga makita iti dayagken presensya iti Diyos iti biyag ko ket dapat nga ipersok nga talaga iti agbiag nga nasatuan kasi deti met nga talaga iti biyag nga kayat iti Diyos nga i-live out ko ba kasjay kas kuna na nga rod malagip ko lang DJ word iti DIP di Saturday nga kuna na iti 1 Thessalonians 4:7 saan na tayo nga inayaban ti Diyos tapno agbiag tayo iti kinaderep no diket iti wagas anasatwan. So mamati nakakabsat nga
no ma-live out ko iti kastoy nga biag ket itoy ko nga makita iti dayag ken presensya iti Dios ken may sapay nga kailangan nga obraen sublianak ti point na number 2 itatay ti pinangsalimit-met ko iti sasao iti Dios kasi mamati nak nga no nauneg iti panakirelasyon ko ken kuana ken no nauneg iti pinangawat ko kadagiti sasao na ket itoy ko nga mas lalo pay nga makita iti dayag ken presensya na. So, DJ met kanya kakabsat. Okay. Praise the Lord. So, dagiti kakabsatan niya, dagiti talo nga challenge. Kadating topic tayo. So, importante kakabsat nga ti may isang pudno nga Kristiyano when they mawat kay Yesu Kristo, andaan iti napudno nga pamati ken panagayat. So, tandaanan natin kakabsat nga deti iti greatest commandment ni kaniya ti panagayat, no? Love the Lord your God. Ket hanta yung hanga na mabukel iti pamati iti may nga tao no awan iti pudno nga panagayat na iti Dios. Ore anyaman nga banag gusto nga dagiti kayat tayong dagiti adda dagiti ay ayaten tayo sila kung madigiti tatta dagiti nagandak tayo dagiti mothers no ay pantayo amin iti kabailan nga paparagsak isuda tatta nya i-treat tayo regaluan tayo ida agbaling nga special kadakwada dating may sangal daw pa nang ipakita iti ayat tayo so ganun din ken ni God kakabsat ngem tilaeng kwa a diferensya na kadagiting selebrasyon ti panagayat ken ni Apo Dios ket awan patinggan na when no deti agnanayon inaldaw awan deti may kunang na isang sangayan nga aldaw nya ket remet kadagiti naganak tayo when no dagiti ipatpatig tayo ket talagang inaldaw met itayat tayo king kuana di kami kadakwada ngem ti ayat tayo ken pamati tayo ken ni Apo Dios ket inaldaw nya ngem duma hantay nga marami dagsipod ta hantay umet nga ubraen di proseso tapno mapauneg kunya iti ayat tayo ken pamati tayo ken ni Apo Dios hantayo makita ket kusawen nga dapat makita tayo di importansya aglalo iti sao ti Dios nga ti sao ti Dios ket nakabilbileg iti biag iti maysa nga mamati no iti maysa nga agtalek ken ni Apo Dios nga isu deti iti mangidalan kada tayo isu deti iti mangkorek kada tayo isu deti dadikiti kamali tayo ti Dios ti mangidalan kada tayo nya isu nga adda dagiti gundaway nga dagiti leaders tayo ket nadadagiti paglabsingan tayo wenno pagkurangan tayo gapu ti ayat da rebeng da nga i-correct da tayo di amen tanaw di tayo correct ket ngasawen nga handa tayo nga iayaten so kas jemet ti sao ni Apo Dios kakabsat nga no handa tayo nga i-correct ti sao ni Apo Dios awan iti panagbiya awan iti ayat ti Dios kada tayo isu nga kakabsat nga napaka-importante nga maawatan tayo ti importansya iti ayat ti pamati iti panangsalimet-met tayo iti sao ti Dios tapno ti kasta ket umununeg pay so kasano tayo nga salimet-metan importante nga digiti quiet time tayo devotional time dapat sinseridad o challenge kada tayo amin dati kakabsat dagiti Bible study tayo dagiti messages dagiti kakabsat iti wagas iti Dios tapno ti kasta ket umununeg iti pamati tayo iti ayat tayo iti relasyon tayo ken ni Apo Dios tapno ti kasta ket dati masalakniban tayo ti anyaman nga panang dati destruction diti lubong maproteksyonan tayo kadagiti anyaman nga aramid wenno tarigagay ti nainlubungan nga panagbiag kakabsat nya isu nga tinauneg iti sao ken ti ayat ken ti pamati ken ni Apo Dios ti
kang runaan nga tariga kay iti panagbiag na ket ti panagtulnog dagiti banag nga nainlangitan hanga dagiti banag nga adda ditoy rabaw ti daga. Naamo tayo kakabsat no maamuam ni Jay kinapudno ket makitam ti naglaon diti rabaw ti daga ket agbalin dalaing nga basura. Sino ti mangayat nga rudtata nga agpidot iti basura ijerwar ket isarek na iti pagtaingan na di ngamin. Kasdi kakabsat no naunay iti pamati tayo mas kalikaguman tayo ti relasyon tayo ken ni Apo Dios ti sasauna ken kadagiti bagay nga adda ti langit ken kang runaan na datay panagtulnog tayo kenya nakakabsat. Okay? So dinggen tayo met kakabsat ti panangi palagip ti ebanghelyo ti Dios kada tayo gospel presentation babaen ken ni bit lang tagitak dati ag-share. Sino tag-share tayo ni Christine? Christine kanya Christine. Tuen ko ya. Okay, adinggen tayo nga rod ni ading Christine para iti gospel presentation. Welcome again, Christine. So praise the Lord kakabsat. So nusublianan tayo DJ reference nga verse tayo tatakakabsat kunana ito'y John 14:15 intuloy ni Jesus tinagsao no ayatendak tungpalan yu dagiti bilbilin ko kunana ito'y. So amo kakabsat nga ado iti tao nga mangibaga nga amamudan ni Jesus mamati dawen no ay ayatenda isuna ngem kitain tayo kakabsat ket haan nga matungtungpal dagiti bilbilin iti Dios iti biag iti tumunggal maysa. So adug kakabsat iti bilin iti Dios iti tao, for example lang ngenen kitay 10 commandments. So mga example naklang kakabsat akas kuna na iti Exodus 20. Kuna na iti maysa nga kumandigad ket saan ka nga agswit-switik kuna na. So no dado makakabsat ket ti tao na laing agswiti kun agulbod. So deti iti kumbaga maysa nga mostly nga basol nga mararamid iti tao. May sapay ket nga kumandigad kuna na iti nga di ka mamapatay kuna na ngem kuna na gagayem ken kakabsat iti 1 John 3:15 mamapatay iti siya sinuman agumura iti kabsat na. So dagiti kakabsat iti examples lang nga basol nga maubobrano kwa iti tao ket deti iti mangipakpakita nga haan nga matungtungpal iti bilbilin iti Dios iti tumungkal maysa. Ket basol nga rod iti gapuna kakabsat nga na isina iti relasyon iti tao ken iti Dios. Kuna na iti Isaiah 59:2 nga gapu iti basol ket naiya dayo iti presensya iti Dios iti tao. Ket no sublianan tayo kakabsat iti first parents tayo daadan ken ni Eva nga adda iti bilin iti Dios kanya da iti kwa ngem handa nga natungpal detoy. Ket itoy nga kumbaga nag-start nga nagbasol iti tao ket DJ nga gapu nga rod iti basol nga naperdi iti relasyon iti tao ken iti Dios. Ket amin nga tao gagayem ken kakabsat ket managbasol nga kunana iti Roma 3:23 ken adda iti sukat na nga kunana iti Roma 6:23 nga ipapatay iti sukat iti basol. Ket dua nga klase iti kamatayan, deti iti physical ken spiritual. So no physical ket ti pannakapugsat iti angis iti tao ken spiritual deti ti pannakaisina iti relasyon iti tao ken iti Dios. Ket kunana pay kakabsat iti Hebrews 9:27 nga addanto ti mapasamak nga panagukom. Ket may salang gagayem ken kakabsat iti mabalin nga pagtungpalan iti tao, langit wenno impyerno. Ngem nalawag nga ti pagtungpalan ti tao nga managdakdakes aglalo iti tao nga haan nga maisubli iti relasyon na iti Dios takbay nga matay ti physical ken spiritual kunana iti Paltiing 21:8 impyerno ti pagtungpalan ta. No kitain tayo DJ nga verse kakabsat nalawag nga impyerno iti pagtungpalan amin nga tao aglalo no hanga maisubli iti relasyon na ken ni God. Deti iti kumbaga kayat iti Dios gagayem ket isu nga rod iti purpose na nga pinarswa na iti tao tapnon maaddaan tayo iti relasyon ken kuana. Ket mabalin tayo met nga ibaga nga
tungtong palik met iti bilbilin iti Dios agob obey nakmet may sanakmet nga born again na Christian agbay Bible study nakmet agpre-pray nakmet ngem i-assess tayo iti bagbagi tayo kakabsat no kasano tayo ba nga tungtong palen dagiti nga bilbilin iti Dios ana ba iti basis iti obedience tayo kasi nohaan nga ni Jesus Christ mamati nakakabsat nga nohaan nga ni Jesus Christ iti basis iti pinagubay tayo pinagtulnog tayo ken kuana ket saan nga pudno iti panagayat tayo ken kuana. So DJ kakabsat ket praise the Lord ay ayaten na tayo unay iti Dios ket gapu iti panagayat na kuna na iti John 3:16 inted na ti bugbugto nga anak na. Tapnon ti siya sinuman nga mamati ken kuana saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon. Kuna na ijay ket deti kakabsat ni Jesus Christ. Kuna na iti John 14:6 gagayem ken kakabsat nga nilang Hesu Kristo iti dalan isu na lang iti pudno ken ti biag. Awan iti sabali nga way nga maisubli DJ na perdi nga relasyon tayo iti Dios no di ket babaen laeng ken Jesus Christ. Isu nga importante gagayem nga mamati tayo ken Jesus Christ maisuna ket anak ti Dios natay suna para kadagiti basbasol tayo ken nagungar ti maikatlo nga aldaw. Ket DJ kakabsat no pudno nga ayaten tayo ni Hesu Kristo no pudno nga mamati tayo ken kuana ket awaten tayo isuna iti biag tayo nga naimpapuswan. Awaten tayo isuna nga Dios ken mangisalakan tapnon maisubli iti relasyon tayo ken ni Apo tayo nga Dios. So itangarod nga kanito gagayem ket awisen kayo iti maysa nga kararag. Deti nga kararag ket adalang ti upat nga lalaunen na umuna ket aminen yo nga da kayo ket managbasol ket dumawat kayo iti pamakawan maikadua mamati kayo nga ni Jesus ket Dios mamati kayo nga ni Jesus ket anak iti Dios natay para kadagiti basbasol yo ken nagungar ti maikatlo nga aldaw maikatlo agdesisyon kayo ket awaten yu isuna akas Dios ken mangisalakan ken makaipat agyaman kayo ti pannakapakawan ti basbasol yo ken ti baro nga biag ken Espiritu Santo nga naawat yo. So agkararag tayo nga rod gagayem suruten daklang kadeti nga kararag ket aramiden yo deti nga personal nga prayer yo ken ni God. So pray tayo. Amami nga nailangitan, aminek nga siak ket managbasol ket adu dagiti bilbilin mo ngahan ko nga matungtungpal ket agbabawi nak Apo kadagiti amin nga basol ko. Mamati nak nga inted mo ni Hesu Kristo nga bugbugtong nga anak mo tapnon matay para kadagiti basbasol ko. Ken mamati akpay nga isuna ket nagungar ti maikatlo nga aldaw. Ita agdesisyon nak ket awatek ni Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Agyaman nak Apo ti pannakapakawan dagiti basbasol ko ken ti baro nga biag ken Espiritu Santo nga naawat ko. Deti nga rod ti dawat ko itinagan ni Apo Hesu Kristo. Amen. So DJ kakabsat so last ko na ituloy tayo deti reference nga verse tayo tatta di John 14:21 ko na diti nga ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilbilin ko iso ti agayat kanyak ayaten to ni amak ayatek to met ken agparangak to ken kuana. So DJ pananga nupudno iti pinangawat tayo ken panagayat tayo ken Jesus Christ kakabsat ket natural lang nga agubay tayo ang agtulnog tayo met kadagiti bilbilin na natural lang nga agaten ti Bible studies, ti cell group, tapnon mayon uneg pay ti relasyon tayo ken kuana. Ket dito'y kakabsat nga makita tayo iti dayag ken presensya iti Dios, iti biag iti tumunggal man. So, DJ kakabsat, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Christine. Iti tanang i-share mo iti Bridge to Life illustration ng gospel niya. Okay, dumako na tayo sa ating announcement. So, meron tayong lifeline every Wednesday, 6:15 to 7:15, no? May isang oras every Wednesday. Then
I-review natin. So meron tayong lifeline topic review kasi tanga oras, no? Every Thursday to Tuesday. Except Wednesday na kasi meron tayong lifeline. Then DIP, Day in Prayer and Fasting, every first Saturday of the month. Katatapos lang yan kahapon, no? First Saturday, iti May di Kalman. And then Freedom in Christ or Encounter God Retreat, meron tayo sa May 28. For further announcement kasi meron din tayong ibang kwan dito naka-schedule. So antayin nyo na lang yung mga may prepare na mag-attend ng Freedom in Christ. Sunday worship service every 8:30 to 10 onwards. Iti Sunday live via FB page and YouTube. Pwede rin kayong mag-attend, no? Face to face in a limited seat, kakabsat. Kuan lang kayo sa inyong mga leaders. Meron din tayong PSOL class every Sunday after yung Sunday service, 1:30 to 2:30, 1 hour dito kakabsat. Di kita'y PSOL, no? School of Leaders. And then, so yun mga kapatid. At nais ko kayong anyayaan muli. Ano? Every day, dati ko tayo, lifeline na topic review tayo, except Wednesday. So mabalin nyo nga ulit-ulitin kakabsat nga maki-join. Kada iti topic review tayo kasi sabali iti kwa. Iti Revelation. Ken digitay sharing tayo kakabsat at iti ma-adal tayo niya nga Revelation. Okay? So awagak manen kakabsat digiti okay, sige. Sakbay tayong agpakada. Awagak ni Alice, no? Para isuna iti mangilid iti closing prayer. Sige, Alice. Sige, garod kakabsat. Agdumog tay garod, tagkararag tayo. Our Father who art in heaven, Lord, thank you once again, Father God, for this evening that you have given to each one of us, O God, nga ag-lifeline review manen, O Lord, ket thank you, O God, kadagiti amin nga revelasyon, nga impaay mo iti tunggal may sakada kami, ket thank you met, O God, iti pinagmayat, iti internet connection, that you are in control nga talaga iti amin, O God. Kastamet, O Lord, thank you iti biyag, kadagiti viewers nga nag-tune in, aging nga namalpas deti nga lifeline. And I pray, oh God, nga talaga na encourage damit iti revelation iti tunggal may sakada kami, oh God. Ket Lord, agkan continue ka nga rod nga mang bless ken deti lifeline lifeline review me nga ikan nakampay talagat more pay nga understanding kadagiti sasaom, oh God. Ket deti nga rod ti dawat ken kararag mi babaen itinagan ni Jesus nga apu mi. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay. So agpakada kaming kakabsat. Ket thank you Duchess, thank you Alice, and thank you Christine, no? Ni Menchi, mahina yung kanyang net, no? Nasa gilid ng bundok kasi. Nagawid, no? Okay? And God bless everyone at see you again. Bye-bye! Bye everyone. Okay, meeting tayo sandali. Meeting tayo.